Oh, ni. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma la sahlan illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna in syi'ta sahla. Amma ba'd, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ôn pun nampak kena kamka kum ta majlis ni. Lăn al khan blo ong ong, mai mai tetian ong pilai. Trai, mana nyu te ngă tui cara sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inan semki Makkah dan Madinah, kat pemtakan majlis ilmu gel-gel pi, gel-gel pil. Alhamdulillah, kong te tu pi kau tu azam, te tu ngă khen hau inan, inan pil ni pau hidayah, pau peraya tai khen piak. Lakau syukur napa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatai men syukur napa tung pi ong ong, tian-tian, iseh tun-tun kena kamka kong kat pemta ini. Lakau ta napa Allah Subhanahu wa Ta'ala, beri majlis trai tok kam rahut. Insya Allah, hong sepop pu khen trai tung pi kau. Inan malam ni dan babun nahyi an ityanil kuhan wal munajjimin wal arraf. Hadis lam Riyadus Salihin, kong syarah ong Uthaymin rahimahullah, kan menjadi bab khă mơ̆ng nao mol pi kutai, na kuhan, bahasa Arab mta lu, mta i kuhan, munajjimin, arraf. Mana nyu te bahasa Chăm te le asa le napa, na i khă mơ̆ng nao pi klang, klang ku, na i khan pe geng lai, ini ta yotih, hong sepop lihi tekap ai, ata kakai nakai. Nên lam Islam, apin lem tem taki asa-asa, khan dau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Apin dau pau. Kau tong pau. Fa idza sa'alta fas'alillah. Dau ki asa dau pau. Inan ya jeng sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kenta pơpnui smiang istikharah, mana lakau dau psong napa Allah Ta'ala, pa aki ki kong del, khen hau dan khen thau. Inan te mui smiang dua rakaat, atau mui isya blo, atau pil mlam blo, smiang dua rakaat, niat istikharah. Lakau ta mta nos kong lakau ta, pantai dia yah le te thau o. Te lakau ta tui bahasa Chăm drai, bahasa ki kong drai te khen. Đăm bai chih viêng mơ̆ng nao tuh klang i haki kong drai syarak kong gaham khă nan. Hadis Aisyah radhiyallahu anha qalat, sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam unasan 'anil kuhan, faqala, laisu bi syai'. Faqalu, ya Rasulullah, innahum yuhaddithuna ahyanan bi syai' fayakunu haqqan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tilkal kalimah minal haqqi yakhtafuhal jinnu fayaqra'uha fi udhuni waliyyihi fayakhlituna ma'aha mi'ata kadzibah. Muttafaqun alaih. Lam riwayat Bukhari lai, Aisyah kong lai, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, innal malaika tanzilu fil anani, yani huwa sahab, fatadhkurul amr qudiya fis sama, fayastariqus syaitanus sam'a fayasma'uhu fayuhihi ilal kuhan fayakdzibunaha ma'aha mi'ata kadzibin min indi anfusihim. Hadis ni Aisyah radhiyallahu anha khan lai, au muallif rahimahullah ta'ala, mjai kitab Riyadus Salihin, kong khă mơ̆ng natal, nao mơ̆ng klang na i, Mơna iru kuhan-kuhan ni, pasa găp, pasa Čăm tơlơi khan gưng gao kông tơnao, kông tŏ kơnao. Na, khan gưng gao tŏ kơnao. Lĕ yơ ni, gai ni hô yơ ni, plei ni hô yơ ni. Atau lĕ găng ni hô tua. Atau hô celaka, kĕ nơ kĕ, păn iu lĕ kuhan. Asa kĕ munajjimin atau munajjimun, mơna kon ni kơ tei hŏng ilmu ptŭ. Ptŭ yơ ni năn, ptŭ yơ năn. Yơ năn lăm bab ni, kăt khăn jai lĕ. Iu lĕ kuhan, kuhan mơna, găng kông thâo lĕ, găng kông thâo mjai, thâo tei, mơ̆ng gưng kông tŏ kơnao. Ñu năn manusia mơ̆ng nư̆ čô ong Adam. Hô pă kon ñu, pơgŭ aulia, pơgŭ gaksa, pơgŭ iĕ klang mơ̆ng jin. Jơ̆ng jin ni, Allah Taala brei ñu hasa kudrat, hasa kuasa kông pŭng, kông naih, kông khăng, kông čhmai. Ñu tơgŭ nao ngôl ngĭ, mă jin năn na. Ñu tơgŭ nao ngôl ngĭ, ñu nao păng gưng gao. Hơgĕ kông phâu khăm lĕ kăt. Mơna ñu, Allah Taala khan gưng gao ti malaikat, tŏ ngôl ngĭ tê. Mơ̆ng gưng nư̆ ong Adam. Jơ̆ng jin năn ñu nao păng gưng gao nao mai, bloh mai, ñu mă khan. Bơ, ñu khan ti kâo ñu năn na. Mơna ñu khan gak kông đai tŏ gaksa i năn. Jơ̆ng gưng nao piă. Pŏn ta ñu khan, ñu lĕ lŏm hŏng gưng kông lao. Yơ năn jơ̆ng lĕ haram jia ti ngŏ kon ñu, kơ yua ñu thâo gưng nao piă, pŏn ta ñu mă khan tơ piă ôh. Năn gưng hadis ni, Aisyah radhiyallahu anha khan lĕ. Mta manusia nao su Rasulullah mơ̆ng gưng kuhan mơna mơ̆ng gak kông nao klang nao iĕ. Khăn thâo gưng tŏ kơnao na. Năn kơ yơ pơ. Jơ̆ng Nabi lĕ, hô kăn ôh gưng yơ năn. Jơ̆ng phŏng sahabat lĕ Rasulullah, kon ñu mjai, jun kan gưng năn piă, gưng năn djao. Kăn ñu lĕ ñu tê, ñu lĕ năn, kơ gưng năn djao. Năn kơ piă gah ôh. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khan lĕ, kalimah năn djao. Kông jin ñu nao tơtuôl mư̆ mơ̆ng malaikat ngôl ngĭ mai. Bloh mai, ñu mă khan ti kâo ñu. Ñu khan ti kâo ñu năn khan gưng djao, pŏn nao kâo ñu năn mă khan. Lăm năn mta djao, mta čhŏng. Mơna gưng djao hasa, gưng čhŏng nao hơtâo tê. Hô năn lĕ ñu lao nao hơtâo tê. Yơ năn jơ̆ng hadis ni, khăn khan lĕ, kĕ hô djao. I'tiqad, jia ngŏ kon ñu ôh. Walaupun gưng nao piă, pŏn ta mesti mta lăm gưng kon ñu năn gưng lao. Bloh gưng ni năn lu lăm zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tơlâo mơ̆ng hô wahi mai. Mơna gưng kông đel pa gưng tơnao, gưng tei, gưng ni năn. Hô tơlâo mơ̆ng tuan wahi mai yơ. Mơna mơ̆ng kan Nabi Rasul tê. Yơ năn pô lĕ kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i. Pô lĕ khan lĕ kâo, kâo brei ñu phŏng ñu nao tŏ păng ngôl ngĭ. Nao tŏ păng gưng gao năn. Yơ năn ta kal kông đel Allah Taala pơtgŭ kơ Rasul sallallahu alaihi wasallam mai. Jơ̆ng mta bom atau sai kông sơmkăp čuh setan. Faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Khăn ñu lĕ jin kông đel nao păng gưng ngôl ngĭ năn, jơ̆ng Allah Taala brei malaikat čuh mơ̆ng bom. Nao pă jin kông tŭ lŏ păng năn. Yơ năn hô năn lĕ, jin năn kơ ñu păng gưng kông đel pô khan ti malaikat năn mă piă. Ini jing Allah Taala pơčơkă kon ñu mơ̆n ñu pơgai ƀrŏm anŭn čuh nao mơ̆ng pă malaikat anŭn. Sră nao mơ̆ng jin anŭn. Kơ yua ñu mơ̆ kơ khan rơ̆ng mơ̆ng khlŏk anai kơ ñu khan hŏng hlâo. Tơdah hadis sa kơ Aisyah radhiyallahu anha khan lĕ, malaikat, sepipi malaikat trŭn mai hmâo lơngĭ tŭn ya anai, čang mơ̆ khan rơ̆ng gao tŏ ngŏ lơngĭ. Fayastariqu syaitanu sam'a. Čang saitan anŭn ñu mai lua păng. Pô ñu lua păng, fayasma'uhu, ñu hmăt. Fayuhi ilal kuhan, ñu hmư̆ rơ̆ng anŭn mơ̆ khan ti phŏng kâo ñu mơ̆n anai, phang, khan gang kông thâo tê, thâo lĕ anai. Čang anŭn yơh, fayakdzibuna ma'aha mi'ah kidz 'inda anfusihim. Mơ̆n anai ñu pơtơmơ̆ săm atâo ñu pơtơmơ̆ rơ̆ng hmâo gŭm ñu kơ 1000, 100, mi'ah kidz 100 hlâo. Hŏ anai lĕ, hmư̆ rơ̆ng anŭn ha sa mai, blŏng mơ̆ khan ti manusia anai ƀơi anŭn, lĕ hŏng pă hlâo anŭn 100. Ini jing Nabi sallallahu alaihi wasallam khan lĕ kon ñu hlâo. Walaupun ñu ƀu kơđeh, čang gơ̆ng pơharam jia nao pă kon ñu. Kơ yua kơ mơ̆n anai pin anai jia kon ñu, čang kơƀăt hŏng Quran. Anai pin anai jia pơpơnŭ saitan anŭn, čang čŏng yơh, atâo kơƀăt yơh hŏng Quran. Kơ yua Quran biă biă. Anŭn pin lĕ păng mai, mesti jia kon anŭn. Anŭn ngă pơgai drơi anai, tơsă pă iman drơi. Pơ anŭn yua lĕ kuhan. Ha sa kơ rơ̆ng ahli ilmu pơtŭ, anai, tơlơi pơtŭ, ini pơtŭ tih. Anŭn pơtŭ mơ̆ tơtua, ha sa pơtŭ anŭn harus drơi jia hŏng ñu, ha sa harus kơ anŭn, ha sa pơtŭ kơ anŭn kơ haram jia, anai. Mơ̆n anai jing mơ̆n anai kon ih hmư̆ pơtŭ ngă jia kôl ƀơi ñu anŭn tơtua. Ha sa anŭn kơ harus, ha sa kơ anŭn haram. Čơbă harus anŭn, pơtŭ kông đel ih thâo pê wĭ, thâo jơlan, yua kơ gah kông tơngă ƀơ̆ng sĭ. Anai, gah kơ ƀơ̆ng sĭ, ñu tŏ kơ sĭ ôh thâo kơ ôh soh. Pơ̆n tê hŏng sơpŭp pơtŭ anŭn, ăt thâo lĕ kơ anai kơ tơgŭ, kơ anai kơ tơmơ̆. Tŭ kơ anai nă ta, kơ anai nă kơ mlam, kơ anai kơ ôh. Anai, yua ong tơm tơlâo kơ tŭ năl ôh, pô kơ tŭ kơnăl tŭ kơ anai, gah kông ƀơ̆ng ngă ƀơ̆ng kan, tŭ anai, anai tŭ anai anŭn, pơ anŭn kơ ôh. Mơ̆n anai harus tŭ anŭn. Kơ yua kơ gai, čai khan, jơlan anai, ploh nao ploh anai, anai ih tŭ, ăt thâo lĕ, jơlan anai selamat, jơlan anai poh, pơ anai, tơkĕ kĕ nao kĕ. Anŭn lu kông đel, gang kông đel, hmư̆ hŏng tŭ anŭn, anŭn harus. Wa bin najmi hum yahtadun, mơ̆n anai hŏng tŭ anŭn kơ ñu thâo lĕ, lơbĭ nao siam, lơbĭ nao kơjah, kơ anai nao mơ̆ng anai, kơ anai nao pơ anai, djŏ kan anai, djŏ rơđơ̆ anai kĕ kĕ nao kĕ lu. Ri ai, tŭ kông haram. Anai ñu hŏ harus ôh. Tŭ kông zaman jahiliyah. Ñu hmư̆ pơtŭ anŭn ngă jia pơgŭ čơmnăm kông pơnasa, khăm ñu lĕ, hơpin lĕ ƀuh pơtŭ yua anai, yua anai anŭn, kơ hŏ pla yua anai anai tih. Pơ anai, hŏ tăng mơ̆ng zaman jahiliyah mơ̆ yơh, mơ̆ tlao mơ̆ yơh, mơ̆ tlao mơ̆ng Nabi čang Rasul mơ̆ yơh. Kon jahiliyah anŭn, ñu tê pơtŭ anŭn mơ̆ anai khăm ñu lĕ, ƀuh pơtŭ anai, yua anai anŭn, kơ hŏ pla yua anai, atâo i'tikad lĕ yua anai, pơ anŭn haram. Hŏ harus ôh, drơi jia pă ñu. Atâo hơpin lĕ gang kông đih tơpui, atâo gang kông tian, ih tŭ anai, ƀuh tŭ anai anŭn, tăn tơ lĕ ôh tuah, atâo hŏ čơlaka, pơ anai hŏ harus ôh. Hŏng tŭ anai. Anŭn mơ̆n pơtŭ mơ̆ tơtua, khăm ñu lĕ, gang kông đel thâo tê pơtŭ anai, ñu lĕ hmư̆ faidah, mơ̆ng, kun, ngă ƀơ̆ng huă, atâo pê wĭ mlam, sŭp, subuh. Anăn harus, ri ai mư̆ ptŭ anăn ngă či bơni, ha bi lĕ ƀuh ptŭ anei celaka, mtian atau nao ngă ƀơ̆ng, lŏ nao ptŭ anei tgô̆ mai giăng ya ni anăn, kơ nao hŏ ôh, kơ anăn haram. Hŏ harus ôh. Kâo yua kâo gai, yua lăm jeng pơnai lĕ, tơl nao klang, nao iĕ, gang kông lĕ, gang kông tei, plơh ñu tei, tui rơđaư tui pil anăn. Maknanya hadis anei khăn jai lĕ, tei gang kông thao anăn, păn tei čơnŭn kai, kông đel nao iĕ ñu nă, ñu tei tui pil wilia. Hơ mĕ nă gai ni, ê blan tu ni, yua ni. Atau kai nao kai, pơnai, maknanya ñu ngă bơgai, pah pôl hŏng pil wilia anăn. Anăn haram, nă, haram. Plơh yua lăm khăng anei lĕ, lăm hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khan, ha bi lĕ tơm ta ƀu kơ sa sa, djă đŏ, djă lkâo nao pă Allah Subhanahu wa Taala, hŏng tơl smiăng istikharah. Hadis hasad kơ hadis Safiyah binti Abi Ubaidah, an ba'd azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam, radhiyallahu anha, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Man ata arrafan fa sa'alahu an syai'in fasaddaqahu lam tuqbal lahu salatan 40 yauman." Rawahu Muslim. Kông kăm tha. Wa an Qubaidah bin Makhariq radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Al-iyafah wat-tiyarah wat-tarqu minal jibti." Safiyah binti Abi Ubaidah, tui, haga mơ̆ng tui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lĕ Nabi lĕ. Hai hai yơ ñu nao tal, nao mâo bi ga kông thao klang. Gang kông thao iĕ, pô ñu sua. Gang anăn. Mơ̆ng kơ kơ asa asa. Walaupun ñu lĕ biă păn ñu jĭ ôh, jơ̆ng hŭt, gang hŭt tŭl ôh smiăng ñu 40 gai. Mơna kơ nao sua gơ̆ng gao, gang kông thao klang anăn nă. Gang kông thao iĕ anăn nă. Nao sua gơ̆ng gao păn ñu jĭ ôh. Jơ̆ng hadis Muslim lĕ. Pô hŭt tŭl mư̆ ôh smiăng ñu 40 gai. Tăn hadis hasad kơ Qabidah kơ lĕ, mơ̆n Nabi khan lĕ, "Al-iyafah wat-tiyarah wat-turuq." Iyafah anei kơ kơmnuh. Atau mgai, kông găng kă, găng kă mai. Wat-tiyarah anei, kơ anei, ƀuh gơ̆ng siam atau gơ̆ng kơja. Plơh nao at-turuq anei, turuq anei mơna ñu pơpnuih, kơ anei pơpnuih čem, nă, săp čem kông tơbiă mai. Kơ lĕ pơni anei kơ saitan, minal jibti, mơ̆ng saitan mơ̆n. Anăn lĕ, zaman dih, zaman jahiliyah dih, mta sifat anei, jơ̆ng ong muallif rahimahullah taala kơ dơkă lĕ haram manusia nao klang atau nao iĕ pă lbi anei, nao sua pă ñu. Pă kơ kơ ñu lĕ. Kơ̆n ta sua soh nă. Jơ̆ng gang hŭt tŭl mư̆ ôh smiăng ñu 40 gai. Yua lĕ ñu sua yơ pô ñu jia kai. Fa in saddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Khăm ñu lĕ yua jia ñu. Kơ kơ ñu lĕ anăn, jơ̆ng gang anei kơ kơƀăt hŏng Nabi sallallahu alaihi wasallam yơ. Anăn gang kông nao nao mâo bi klang nao iĕ anei, yua sua soh, hôm ta jia kơ sua soh mơ̆n. Hŏ ka jia kơ soh, pô tŭl mư̆ smiăng ôh 40 gai, pô yua lĕ ñu lĕ pô jia nao kai, jơ̆ng gang anei lĕ kơƀăt atau gang kafir hŏng pơpnuih Muhammad yơ, mơna kafir hŏng Quran, kafir ugama nă, mơna ñu hŏ jia hŏng Nabi ôh, Tơ nu jih hŏng Quran ôh. Anăn mơh anei kơ khĭn bi lĕ, gang kông đel nao khĭn thâo gơ̆ng gao. Nă, khĭn thâo gơ̆ng gao lĕ yơh pơ ñu mjê mă yơh pơ anăn. Pă, mă nă ñu hadis anei, ông Ali rahmatullah alaih kơ khan lĕ, ya lĕ ti nao mơh kon ñu. Pô tơ khĭn thâo lĕ ñu mjê yơh pơ anăn, hâo harus ôh. Ti jia pă ñu, ya jia čhŏng. Ti sa, ti dua ya lĕ nao khĭn thâo ang kơmbang ñu. Pơ anăn kơ lĕ harus nao. Khĭn thâo lĕ ñu mjê lao kơ, atâo ñu mjê pơ, anei ih ao thâo ñu anăn, pơ anăn kơ ôh. Ri ai nao yơh, pơ nao khĭn thâo gơ̆ng, ñu khan mă pơ anăn jia kông yơh, pơ anăn kâo čhŏng gai, ya lĕ yơh pơ jia gai, pơ anăn gĭt čhŏng nă gai. Zaman jahiliyah, phŏng ñu hơpin lai ñu khĭn ngă kơ sa sa. Tiă tŏng hŏng gơ̆ng kông đel Nabi lĕ, kơ anei lĕ al-iyafa, at-tiyarah, wa turuq anei. Kon ñu hơpin lai ñu ngă kơ sa sa, ñu mư̆ čem. Atâo mư̆ mgai mă guh, sơmgăp pơgŭ tuah, pŭ psong pă ñu, bê kông msafir. Isti'malu tuyur, wa kanu fil jahiliyah yasta'malun tuyur, yatiruna minal ard, in ittajaha ilal amam madha fi safarihi, wa in tara thumma raja'a, raja'a min safarihi, wa in tara dhahaba yaminan tayammunu fi safarihi, wa qala hadha safarun tayyib wa khair. Khĭn jơ̆ lĕ kon ñu anei, ñu pơdai čem. Anăn bê kông đel ñu msafir anăn lă, hadis anei khĭn jơ̆ gơ̆ng tê, gơ̆ng kĭ mơ̆n. Pơ anăn jơ̆ tê gai, mă nă ñu hơpin lai ñu mdai čem hơdgai, ñu pơdai, tơlâo mơ̆ng ñu msafir ngă ƀơ̆ng kă ke nao lai, ñu mư̆ čem anăn mă lui ka. Ya lĕ čem anăn anei pô pă nao. Nao kơ hnuă. Tăn tơ lĕ pŭ msafir ñu hâo tuah hâo sơmnang. Tăn ya lĕ pă nao kơ iu. Jơ̆ng lĕ pŭ msafir ñu hna sĕt. Ya lĕ čem anăn ya ñu pă nao kơ hnuă ai nao iu, kơ iu hai. Ñu lĕ hâo djŏ nao ôh. Mă nă ñu jơ̆ng ôh. Kơ ñu lĕ nao kơ hnuă hâo tuah, nao kơ iu hâo tuah ôh, hâo člaka. Pơ anăn ñu lĕ kơ iu hai kơ hnuă hai, ñu lĕ hâo djŏ nao ôh, mă nă hâo siam ôh. Anăn seolah-olah ñu mư̆ čem anăn ngă či pơkas, ngă či pơđăp, sơmgăp iĕ pŭ hăt kơ ñu. Anăn Nabi sallallahu alaihi wasallam pơtăl pŭ anei. Mă nă ñu khĭn jơ̆ lĕ, hâo sah ôh tơgai mư̆ čem anei, atâo mư̆ pơpnuih anei mă amal, kơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yăm yăm anei lĕ, pơpnuih kông djŏ tơgai tawakkal, djŏ tơgai pơkôl sah anăn yơh, nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya anăn tơgai djŏ smiăng istikharah, dua rakaat, kơ mơ̆ng fardu, lơkâo nao pă Allah Ta'ala. Tơl kăt anao, ñu lĕ kăt tui găp. Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlikal azim. Allahumma in kunta ta'lam hadzal amr. Amah ni, pao ngăn nao. Gơ̆ng kĭ. Khairul li fi dini wa dunyaya wa aqibati amri. Au ajilu amri wa ajili faqdirhu li wa yassirhu li. Kăt anei, ya lĕ, ŏng tŭ tŭn tê kuasa, kă, pơ ŏng ŏng nao. Kơ yua lĕ, sơmgăp faidah, kơ kông khĭn kăt anei pasa găp. Ya lĕ yua pơ kuasa ôh, kơ ta tui čăm kơ hâo gai. Kơ yua tui lơkâo nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, tê tawakkal ngŏ pô, tê ƀai nao mơ̆ng pô. Tê hâo kăn ôh ƀai nao mơ̆ng hơkê kơ yăm yăm kơ anei. Kơ yua kon ñu, kơ mă nă zaman tih nă kông Nabi ka jing Rasul anăn, ñu tŭ amal hŏng pơ anei. Amal hŏng kă mgai, amal hŏng čem kơ anei, pơ Nabi lĕ pơ anei anăn kơ mơ̆ng saitan. Tơdah hadis sat kĕ. An Muawiyah bin Hakim radhiyallahu anhu qal, qultu ya Rasulullah, inni hadithu ahdi bi jahiliyah. Wa qad jaa Allahu ta'ala bil Islam. Wa inna minna rijalan ya'tunal kuhan. Qala, fala ta'tihim. Qultu, wa minna rijalun yatayyarun. Qala, dzalika syai'un yajidunahu fi sudurihim, fala yasudduhum. Qultu, wa minna rijalun yakhuttuna. Qala, kana nabiyyun anbiya yakhuttu, faman wafaqa khattahu fadzaka. Muawiyah bin Hakim kơ laĭ kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mơ̆ng gơ̆ng kơ đel tŏ lăm jahiliyah. Jơ̆ng kơ laĭ Islam tal mai, mơ̆ tơlao mơ̆ng Islam tal mai nă. Găt tŏ amal, tŏ păn tui anŭn yơh. Mơ̆ nă tui kơ ilmu găng khan atau ilmu čem kơ yơh kơ anai. Jơ̆ng kơ laĭ mơtam nơm kon kâo anai, tơlao mơ̆ng laĭ anŭn nă mơ̆ng nă tŏ hăng klang ka. Jơ̆ng nă pĭ lĕ nao jui, fala ta'tihim, hơnă mơ̆ng jui. Mơtam nơm kon kâo anai, nă čem anŭn yơh, yơh kơ anai. Jơ̆ng Nabi laĭ, pơ anai yơh kông đel tŏ đŏ kăm lăm tai kon ñu. Yua anŭn, hơget kông Nabi khă, mơ̆ nă ñu Nabi ƀai wơ̆t, Nabi khan wơ̆t. Gơ̆ kông tơwan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kăt khan kông gơ̆ng, yua anŭn kăt ƀai mai, pơ tơkai anai, tawakkal, tơkai anai tơkâo, nă mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala wơ̆t. Čui yơh, tơkai tŏ mơ̆ sifat jahiliyah, yua kơ čem kơ anai, atau sat kơ čem kông pơkeo. Kăp iâu bôm nă, bôm nă tơkai lĕ čem ngiu nă yơh. Čem kông pơkeo yua anai, mơta bla yua anai, pơkeo yua adih, mơta bla yua adih. Pơ anŭn kơ laĭ hâo djă ôh. Khăn yơh pơ tơkai anai, tawakkal ngŏ pô wơ̆t, yua tơ̆ng pĭ anŭn kơ pô gah kông đel, pơgai pơkas, pơgai ngŏ tơ̆ng pĭ makhluk ñu anŭn. Tŏ nă kơ, kông đel Nabi khă laĭ, khă mơ̆ng hadis. Ih ngŏ čem anŭn. Bab an-nahyi anit tatayyur. An Anas radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la adwa wa la tiyara. Wa yu'jibuni fa'lun. Qalu wa mal fa'lu? Qala kalimatun tayyibah. Muttafaqun alaih. Hadis anai Nabi khă laĭ, Anas radhiyallahu anhu khă laĭ, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khă laĭ, hâo mơta ôh bla ƀă. Tơl hâo mơta ôh kơ gơ̆ng čem anŭn. Jơ̆ng kon laĭ, kơ kalimah kông siam. Mơ̆ nă kalimah al-fa'lu anŭn, jơ̆ng kalimah kông siam. Tơl Ibnu Umar khă laĭ, hâo mơta ôh ƀă, tơl hâo mơta ôh čem anŭn. Wa in kana fi shu'umi fi syai', fa fi dar wal mar'ah wal farsh. Jơ̆ng kon ñu laĭ, gơ̆ng kông đel tŏ sơng ka, gơ̆ng kơdjah, gơ̆ng siam nă kơ mơta klao, ti sa sang, ti tŏ kơmai, ti klao mơ̆ nă tăng seh. Mơ̆ nă ñu lăm hadis anai khăn khă laĭ, manusia kông tŏ mơ̆ bakas atau mơ̆ gơ̆ng kông mơta klao jơnih. Mơ̆ nă manusia kông đel tŏ sơng ka gơ̆ng kơdjah, tơl ka gơ̆ng siam nă klao jơnih. Pô gơ̆ng anai anŭn hâo kơ zaman tơkai ôh, tăng mơ̆ng zaman Arab jahiliyah mơ̆ yơh. Mơnơ̆ng kâo laĭ hâo tuah. Tơl hâo sơnăng anŭn yơh hŏng sơbŏk kơmai. Hŏng sơbŏk lơkhah. Khăm ñu laĭ kơmai giăng yua anai, lơkhah lăm bla anai, hâo yua anai. Yua laĭ yơh pô pơtruh, atau pơlbeh nă tal blan kơkai wơ̆t, hâo yua adih. Mơ̆ nă ñu khăn ñu laĭ, zaman anŭn ñu tơlơi lơkhah lăm blan Syawal kơ hâo siam ôh. Yua anŭn Nabi sallallahu alaihi wasallam lơkhah hŏng Aisyah anŭn yơh lăm blan Syawal. Yua anŭn čai khăn laĭ blan ñu či sa blan Allah Ta'ala, kông pô pơjing mă yua kâo. Hâo kăn biă blan anai pô čơlaka, atau kơ anai čơlaka kăn anŭn ôh. Hingga mnưng kơ lĕ, gai pŭt, kpa nao CMO, ye ngă ƀơ̆ng, kpa ô, khat, atâo bla, mnưng kơ lĕ gai jip, gai nga, kpa msafir jing ô, mnao kăn năn ô. Jua yơh, tơ etiket. Nao pă waktu atâo nao pă pil. Kyua bi năn kơ sifat jahiliyah. Ya kơ mnưng kơ lĕ blan Safar. Safar ni jao ngă ini atâo ngă jao ngă dih. Kyua zaman jahiliyah, mana ñu, ha blan Safar mai, ñu hŏ ngă kơ ôh ñu tŏ kđơ̆ng. Kyua lĕ, ha blan ngă nao, hŏ čŭk čei ôh. Hingga tal nao kon Syiah kơ, ñu mơ̆ khai Ashura. Ngă či khai kon tuh tai, khai kon kăn tung sŏ kon ñu. Bơni hŏng sebab hâu ñu tăng mơ̆ng zaman dih mă yơh. Ênăn Islam mơ̆ kăn hi năn ôh, bê wilia, khai mlam thiếu nữ, kơ hâu mai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnưng kơ lĕ sang, kăp ai. Sang. Sang ya ni, tơ mol pi ni, bai nao kơ ni, kơ hâu tô hâu. Hâu ta, ya lĕ ngă, bai nao kơ ni bơ. Ya năn kăm ya lĕ bŭp nŭ ya ni năn, kông tê tŏ măt mai năn, kăn zaman tơgai ni ôh. Ta mơ̆ng zaman mtlao mă yơh, zaman jahiliyah mă yơh. Kơ ya kơ bnatang. Bnatang geng ya ni, sbo ya ni, tke ya ni, kơ hâu kăn bnatang kông đal tuah lăng ôh. Ênăn mana kon ñu guah. Lăm hadis mknei. Rơbĭ tŏ kmai bnatang đăp đa. Khăm ya lĕ kông hâu tuah, hâu lăng kơ đa sa rơbĭ tŏ. Tơ hâu tuah, hâu lăng đa sa kmai. Tơ hâu tuah, hâu lăng đa sa bnatang đăp đĭ. Ni yơh, etiket kon jahiliyah, mana zaman tlao mai, ya kơ tơgai tŏm ta biah lĕ, hâu mai lhŭt mai yơh. Lơmô năn tke ya ni, plao ya ni, kyao ya ni, atâo ngă sang năn čăm mol pi ni, kông bai ya ni, kơ mana pđip ni ni năn yơh, pđip ni zaman jahiliyah. Ênăn pil kông đal găng sơpŭt bŭp nŭ ini, mơh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jing Nabi laĭ: أحسنها الفأل، ولا تردوا مسلما، فإذا رأى أحدكم ما يكره فليقل: اللهم لا تأتي بالحسنة إلا أنت، ولا يدفع السيئة إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بك. Hadis sahih, riwayat Abu Daud, hŏng isnad sahih. Nabi khan laĭ, bŭp nŭ ya ni năn kơ hŭt. لا تردوا مسلما, mana ñu hŭ ai kơ tơlăp mă jing ôh. Ya năn găng Islam ni, ha pin laĭ ñu ƀuh kơ asa asa kông kơ ôh, ya ñu kăt a: اللهم لا تأتي بالحسنة إلا أنت. Khăm ya lĕ, hơi ya Allah, hâu mta ôh bŭ kông đal hơi hâu bơgai sem ôh ni mnưng kăn mơ̆ng hơi. ولا يدفع السيئة إلا أنت. Tơ hâu hai ôh gai kông ka bia, kông tlơk, mơ̆ng bŭ ya ni kăn hơi. لا حول ولا قوة. Hâu mta ôh kuasa, tơ hâu mta ôh bŭ khăng, إلا بك mnưng kăn hơi. Ênăn, bŭp nŭ kông đal kon ñu tŏ pô ja laĭ, hŏng sebab ya ni ya dih năn, hŏng sebab kăp ai, hŏng sebab kmai, hŏng sebab sang, hŏng sebab kơ năn, kơ hâu kăn mta ôh lăm Islam. Pơkăn gơ̆ năn kơ hâu ta mơ̆ng zaman jahiliyah mă yơh, mana tlao Nabi Rasul mă yơh. Ênăn pil kông đal Nabi jing Rasul, Nabi khan laĭ, ha pin laĭ hơi hâu gơ̆ng ya ni mai, kông đal hâu jăk kơ năn hơi laĭ: اللهم لا خير إلا خيرك، ولا طير إلا طيرك، ولا إله غيرك. Hơi ya Allah, hâu mta ôh bŭ sem, mlingkăn sem năn kơ hơi, tơ hâu mta ôh kơ bŭ kjah, mlingkăn kjah năn hơi, tơ hâu mta pô laĭ kơ mă hơi ôh. Ha pin laĭ tơ ta ya ni, mana ñu lhĭ pih, čơpă bŭ kông đal tơgai tŏ, sangka kơjah lĕ ya ni tai tih anŭn. Nah, anŭn tơlơi apui anŭn ta gơ̆ng đa siam ôh, tơlơi kơta lĕ, اللهم لا خير إلا خيرك، ولا طير إلا طيرك، ولا إله غيرك. Anŭn sĭt, phải nhìn mày đấy. Ghazali ƀă ta anai nao, tơjŏ kă. Kă pơ ong ong anai, ƀu kă čơng ôh. Ñu lĕ kă čơng ôh, lĕ kă mơ̆ng tơngăn. Hă? Hô tơng pin hô Muslim anai. Allah yua kơ اللهم لا طير إلا طيرك ولا خير إلا خيرك ولا إله غيرك anai, tơjŏ. Kă pơ kăn kơ yua lĕ, lăm mê riêng tơ anai kơ nô faidah. Anŭn tơ pĕ soh sai anai kơ nô faidah mơ̆n. Mơ̆n gơ̆ng tơng pin anai kơ đel mơ̆n ôkê. Hă? Anŭn, phải đến tơlâo kơ abih ôh. Pơ ƀiă kơ anai kơ abih ôkê. Anai tơ thai mă kơ anai, mơ̆n anai ñu thai tơ lôn anai, chúng ta tơ tông kâo anai. Tơ jă tơ hai, hà gang, tơ tông kâo hai. Rồi ta tơlâo tê, pơ ta hala anai blô, tơ ta kơ kơ ôh, pơ đi mă ta anai kơ kơ anai hulu anai anai. Anŭn hơrăp kơ anai sĭt kơ tông chặt chẽ anai anai. Lĕ kơ ƀĕ hô mơ̆ng tơngăn pơ anai hô sơman anai yơh anai kơ tơngăn anai lĕ kơ ôh anŭn anai. Nah, anai tơ hơrăp lĕ, kơ yua lĕ, tơlơi ngă kơ nô faidah. Tơ pơtô ong ong anai kơ ƀu anai, ƀu čô kơ pơtô anai, ƀu mai kơ anai. Insya Allah khair. Anŭn tơlơi, mơ̆n anai ñu sơnăng lĕ mơ̆n اللهم لا خير إلا خيرك، ولا طير إلا طيرك، ولا إله غيرك, klâo pah mơ̆n. Insya Allah tơ kă anai. Yua lĕ kă hăn lăn ƀơ, lăn kă ngăn kơ wai ƀôh, kơ tâo pơ am yơh. Pơ anai hô kŏn tơlơi kơ siam, kơ siam ôh anŭn anai. Anŭn tơ anai kơ, pi mông ơi. Pi yơh. Tal mông ơi. Hă? Kơ bab anai bab gơ̆ng rup hiệp. Pi čang tap kơ insya Allah. Anŭn lăm mê riêng kơ anai, ong ong tơm tơ čơngăl kơ kơ. Ong Tuôn. Hă? Mơ̆n anai gơ̆ng tơng pin anai lĕ kăn jĕ lĕ tha lĕ ong ong tơgai anai tơ. Măt đeh măt yơh. Păn chúng ta tơ amal, yua anŭn anai pơ anai lĕ kăn khan lĕ sifat anai sifat jahiliyah mơ̆n. Lĕ lăm Islam anŭn anai. Ƀơi lĕ Islam metal kơ Nabi khă lĕ hŏm teo lăm Islam. Hŏ kăn ƀă ôh gai. Yua ilmu kơ anai, kơ tơlơi pơ anai anŭn gŏ anai ƀă, pơ tơ či kâo ôh, pơ kơ ôh. Mơ̆n anai ñu hô tăng sơman tih mơ̆ yơh. Hŏ kăn sơman tih anai ôh. Ăm tơ, tuôn tơ gai. Hŏ gai? Hŏ? Ih ƀơ, ih ƀơ. Mơ̆n anai ñu kăn yua lĕ biă kơ anai lĕ, mơ̆ng sơman tih mơ̆ yơh, kăn sơman tih anai ôh. Aral, anŭn yơh jơ̆ng lăm jai mơ̆ng pơ anai, tŭ anai lăm khan lĕ tua, ong ong tơm tơlâo, añ, năl ôh, añ čĕ lăm kăn thâo tŭ anŭn anai. Pơ anŭn harus, či hŏ. Pơ tơl pơ pơnuih kông jai mơ̆ng kơ anai lĕ, ôp tŭ anŭn anŭn sơgriêm, tŭ anŭn anŭn blep, tŭ anŭn kơ lĕ, lăm Islam hŏm teo pơ anŭn. Mơ̆n anai kơ Anŭn yơh hŏm ta, anŭn yơh. Mơ̆ng sơman jahiliyah mơ̆ yơh, pơ Nabi khan lĕ kăn ôh. Kăn yua lĕ akidah Islam anai, ča gơ̆ng tơ, kơ anai pơkă anŭn hŏ ngă pơ pơkă ôh kơ pô pơ anŭn bơgai anai. Hŏ kăn pơ anŭn ôh. Čơnăm ƀă ong ong tơgai. Anai hŏn lĕ sơman tơlâo mơ̆ yơh kăn sơman tơgai anai ôh gơ̆ng anai anai. Păn Islam mơ̆ kơ pơtal ƀơ lĕ bơgai či anŭn ôh. Hŏm teo, pơ anŭn hŏm teo. Lăm Islam hŏm teo hŏ. Insya Allah, bab mă ta kơ lăm jai mơ̆ng gơ̆ng rup hiệp, nah. Kơ rup hiệp, insya Allah.